Беҙ Өргөн күле буйында. Бында ихлас ағай-апайҙар яҡшы эш эшләргә килгәндәр. Ә ниндәй эш? Әйҙә, үҙҙәренән һорайыҡ. Һеҙ ҡайҙан? Беҙ Әхнәф Хөснетдинов исемендәге Учалы ауылы мәктәбенең 6-7 класс уҡыусылары. Ә һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Беҙ Рәсәй һыуҙары тигән экология акцияһында ҡатнашабыҙ. Һеҙ беренсе тапҡыр сыҡтығыҙ. Юҡ, беҙ күп тапҡыр сыҡтыҡ. Учалы күлен таҙарттыҡ, Ҡарағайлы күлен. Бөгөн менә Өргөн күленә сыҡтыҡ. О, ҡалай һәйбәт эш. Әйҙә шуға беҙ ҙә ҡушылайыҡ. Әйҙә. Ҡайһылай күп сүп-сар йыйылды. Эйе. Дуҫтар, сүп-сарҙы ташламағыҙ. Һыу йәшәү сығанағы.